Prezidente Repúblika José Ramos Horta to'o ona Vanuatu, hahú vizita Estadu hodi hametin amizade no kooperasaun bilaterál entre nasaun rua. Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Ramos Horta, to'o ona loraik ne'e iha Aeroportu Internasionál Port Vila, Vanuatu, hodi hahú ofisialmente vizita Estadu dahuluk ba Repúblika Vanuatu. Xefe Estadu simu resesaun ofisiál ho kultura Vanuatu no guarda de onra direta husi Primeiru-Ministru Vanuatu, Jotham Napat, hamutuk ho membru governu no autoridade sira seluk. Vizita Estadu ne'e sei realiza husi loron 28 to'o 31 fulan Jullu, hodi marka istória ida iha relasaun diplomátika entre Timor-Leste no Vanuatu. Vizita ne'e iha objetivu atu hametin amizade, solidariedade no kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'ebé durante tinan barak hamutuk defende valór liberdade, autodeterminasaun no dame. Durante vizita ne'e, Prezidente José Ramos Horta sei hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Vanuatu Nikenike Vurobaravu, Primeiru-Ministru Jotham Napat, no Prezidente Parlamentu Stephen Felix, no nia mós sei hato'o palestra públiku iha Universidade Nasionál Vanuatu, no partisipa iha serimónia tradisionál iha Chief Nakamal. Iha loron 30 fulan Jullu, Xefe Estadu sei partisipa iha selebrasaun loron independénsia Vanuatu ba dala 46. Iha okaziaun ida-ne'e, Prezidente Ramos Horta sei konfere Orden de Timor-Leste ba líder no personalidade Vanuatu, nu'udar rekoñesimentu ba sira-nia apoiu no solidariedade durante luta libertasaun Timor-Leste. Tuir Prezidente Ramos Horta, vizita istórika ida-ne'e implementa mós akordu programa kooperasaun téknika ba dezenvolvimentu entre Timor-Leste no Vanuatu. Akordu ida-ne'e sei reforsa kooperasaun iha área estratéjika hanesan edukasaun, mudansa klimátika, dezenvolvimentu sustentável, governasaun no kapasitasaun rekursu umanu. Hafoin remata vizita iha Vanuatu, iha loron 31 fulan Jullu, Prezidente José Ramos Horta sei kontinua ninia viajen ofisiál ba Melbourne, Austrália. Iha loron 1 fulan Agostu, nia sei hamutuk ho komunidade timoroan sira atu selebra aniversáriu ba dala 50 xegada refujiadu timoroan dahuluk iha Austrália. Nu'udar parte importante ida husi istória luta ba independénsia Timor-Leste. Vizita Estadu ida-ne'e konsidera nu'udar momentu istóriku ida ne'ebé reafirma relasaun metin entre Timor-Leste no Vanuatu, no fó tan oportunidade atu haburas kooperasaun bilaterál entre nasaun rua.